O lau fesili lau Afioga i le Palemia, o lea ua faasalalau avanoa o Taitaifono o Komiti o Fono Faavae o lo o tatala ai le avanoa i sui sa tauva. Lea ua i ai le finagalo o le Taitai o le Itu Agai, foliga mai na o sui tauva o lo outou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a seei i tofiga Taitaifono o Fono Faavae. A o le fesili lona lua, pe faapei la, faapefea le tulaga i sui usufono lea sa avea ma Taitaifono o Fono Faavae. Ma le faaaloalo. Ia, sa ou matau mai i le taualumaga o le fono, ma sa ou matau mai i iuleo na sa saunoa ai nisi foi o saunoaga o le Maota e uiga i Taitaifono. O le poloketi lenei, e le mama i le faigamalo, ona o le poloketi o lea sa tatou faataitai i le 4, 3 tausaga talu ai. Ma o le mau lava lea sa folafola i le atunuu i le faigamalo lea ua tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le i filemu le tatou savaliga, e i ai luitau, e i ai foi faafitauli, e i ai mea e tatau ona toe teuteuina ma faaleleia. Ma o la e i aao nei o le Loia Sili nisi o mataupu, o la foi e i aao o le Matagaluega nisi o mataupu. I le vaai mamao la nei ma le lumanai, e le tatau ona tatou faatamala. O tupe, o tupe a le atunuu. E le tatau ona tatou vaai faatumutumulima i ai. O le mau lava ia sa vaai i le 3, 4 tausaga talu ai, seivagana lava tagata o lea e auai le Vaega Faaupufai, ona faamaoni lea ma lelei o le tauavega o le poloketi i itumalo. A o nisi o i latou e le i lalago le faigamalo, o i ina lea e fotuai mai le tele o faafitauli lea e tau fofo i le taimi lenei. Ma e le i alofia lau tautalaga sa fai, a tulai mai le Vaega Faaupufai, o sui lava o le FAST e tauavea le poloketi. Aisea? Matou te talitonu, na o le lava na fafaua ma saofai e faafailele le pepe lea, e alofa moni i le poloketi. Lea lava la na folafola lava i le tulaga foi o faiga road show ma campaign, o le FAST lava e tauavea le poloketi. Ona o le tulaga o atugaluga la ia sa popoe ai. O le isi itu i le taumafai mai e le la itu, na faapea mai, a omai loa, e le toe faia se miliona. E latou te le faaauaua se miliona, e le i taua foi se miliona e tasi i a latou folafolaga na fai i le atunuu. E ese foi a latou faiga faavae na folafola a omai fai. Ia a lea ua ou matau atu, ua agai mai lo latou finagalo e agai mai e avea foi latou ma Taitaifono. Ua sui le pese lea na pepese ai i le taimi o le faiga campaign ma road show, ae ua ese le mea lea ua agai mai. O le faaiuga lea ua fai e le tatou faigamalo a o ou toesea, o le a ave pea le avanoa e talosaga uma ai tagata, pe i fea. Talosaga sui o le FAST, talosaga foi ia sui o le HRPP, ona ave loa lea i le Komiti Faapitoa e iloilo po o le a le mea na taatia ai lea itumalo ma lea itumalo, o ai foi e taatia ai i le performance a sui o le HRPP sa i ai ma sui foi o le FAST sa i ai. Afai lava la sa faamaoni ma lelei le sui o le FAST, fai lena. Afai foi sa faamaoni ma lelei sui o le HRPP, fai lena. Ae lafo le auala i le suesuega po o le a le tuuaiga, pei lava o tatou avanoa ia faasalalau. Ave e iloilo lelei po o le a le mea sa oo i ai. Ona sau ai lea o le tali, o i ina e filifili mai ai i latou e tatau ona taitaia le Vaega Faaupufai. Ia, o lena ua saunoa mai se upu faapena ua na o sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. A lea e le i faia filifiliga a le Komiti o lea o le a filifili o e fai interviews ma tapena mea ia. O itu ia e liolio ai, leaga e tupu ai le vevesi ma le tatou le femalamalamaai, ae le i faia le faatinoga o galuega. A o le aano moni lava o le finagalo o le faigamalo, ia lelei le poloketi. Lea la aumai uma nei le performance a itumalo uma e 51 i le 3 tausaga, 4 tausaga lea na tea. O i ina, e fua la i ai le mea lea ou te tautala atu ai. Tele itumalo o la na lipoti mai la foi faaletonu. Ae se i vaai la, po o a faaletonu, ia po o ai foi na tauavea itumalo ia. Ou te musu e fai atu leaga o lea faatoa ou sau. A o le tulaga lava ia i le saunoaga, ia, o lea ua fai le avanoa. Ana faapea tuu mai ua fai atu le Kapeneta o Pai ma Lafai ma ai lea o le a oo i lea itumalo, ona fetaui lea o le tala lena. A outou silasila outou i le agaga o lea e avatu, apalai tagata uma, apalai le sui usufono, apalai e sa sui tauva, ona avatu loa lea i le Komiti latou te faia le faaiuga talafeagai ma le faaiuga ina ia taoto i le agatonu ma ia po o ai lava e lilifa i ai. Sui usufono uma ia e tulai mai i le taimi nei sa avea ma Taitaifono o Fono Faavae i le taimi ua sola, o i ina e fua i ai le faaiuga pe sa le latou performance. Sui usufono fou ia ua omai nei, ia ona fua loa lea, po o le a le performance sa i ai le sui usufono lea ua alu. Aua o i ina e atagia ai le tala, pe HRPP po o le a le performance a le Taitaifono HRPP lea na tuu i ai le poloketi e vaaia. Ou te talitonu, o le mea amiotonu lena e fua i ai le faaiuga a le Kapeneta e fai. Ae se i faasolo ia, faasolo ia tulaga o interviews, o le a le tulaga e i ai, lafo le faatuatuaga i le Komiti, ia ona tatou toe talanoa loa lea. O ai lava e filifilia, ia o lena. Lau fesili e tasi lava i le vaega lea. O le a la ua aumai finagalo Tuilaepa latou te ave le suiga lea o le a faatino i le Faamasinoga? O le a sou finagalo? O lana lena ia aiatatau, la e manino lava faiga faavae a le Malo. Afai e finagalo i lena, la e avanoa le Tulafono. Matou te le teena lena manatu. Pau lava lea ua faataatia faiga faavae a le Malo. A lea ua tatou sosolo i faiga faavae. O a faiga faavae? Faasalalau avanoa uma. O ai e fai le faaiuga? O le a le faaiuga e aumai e le Komiti ma le Malo, o le tali lena. Ae a faapea o lona finagalo le tulaga o le Faamasinoga, tala aao le Faamasinoga. Faafetai mo le avanoa lau Afioga. Ou te iloa o le vaiaso tuanai na fai foi se faatalatalanoaga ma le Afioga i le Minisita o Tupe, tulaga lea o le audit ina foi lea o tatou tupe. Foi la na saunoa mai ia le sa avea ma taitai foi o le Malo, waste of time ma waste of money ia le toe faiga o suega o tusi faapena. A lea la ua toe agiga mai i tua ma fesili a le tatou public i le tulaga ua taoto ai le tatou forensic audit i le taimi nei, ona o lea ua pei ua amata ona alu atu i tua nisi o faamatalaga foi e le faamaonia, a po o fea o taoto ai i le taimi nei le tatou forensic audit faamolemole. O taeao lau uluai fono i le Aso Lulu, lau uluai fono mo le Kapeneta. Na tasi lava le tagata na ou valaau mai ai o le Minisita o Suetusi, le Afioga ia Paauga, e silasila lelei i le lipoti ma faavae, o lea ua faavae mai ai faaiuga o le suesuega lea na fai. O le mau a le Afioga i le Minisita, e tele le isi laasaga e tatau ona toe tilotilo i le lipoti. Ona e i ai le tulaga o okika ia na omai e vaai le lipoti, okika mai fafo. Peitai, na maua le tala mulimuli, o lo o ua aafia ai ma tatou okika i inei. Which is o lou talitonuga, tuu pea le galuega e fai e okika ia mai fafo, ina ia sagatonu lava le tulaga o le suesuega ia atoa mea uma o lo o aumai. O le faamatalaga lena a le Minisita na oo mai ia te au. Ia o le Aso Lulu, atonu o le a oo atu ai fuafuaga uma ma tilotilo loa le Kapeneta i le mafuaaga na ala ai ona vailiili poloketi uma nei. O le mau a le Malo tau, o le Malo o lea faatoa tulai mai, e le tatau ona matou omai pogisa tauave le atunuu faapea. O i ina foi na mafua ai le 2021, ua matou molimauina e tatau ona vailiili manino le Malo fou o le a tulai mai, a o matou i ai ma le Sao Faapito i ni poloketi o lea sa i ai le tulaga faapea e le i lelei lona faafoefoeina ma le taunuuga. Ma o lea tatou te molimau, e i ai poloketi na fai e le i taunuu se taunuuga lelei. Lea na mafua ai ona fai le forensic audit lea mai le 2021. O lea ua uma le nofoaiga o lea faatoa aumai le lipoti. Ua umi tele na faatali. Ae aumai le lipoti, e le oo i ooooga le mea na fai atu e suesue, ae generalize mai luga le lipoti. O le upu lena na aumai ia te au. Lea na ala ai ona ou toe tapa le Minisita, toe silasila, aumai anoa mataupu na ala ai ona suesue le mataupu. Po o le a mafuaaga na ala ai ona fai lea poloketi ma lea poloketi ma lea poloketi ma lea poloketi. Faataitaiga, le auala lea na fai nei i Siumu, 14 miliona ae 4 kilomita. O e silasila i tua i Siumu, po o le a le tulaga la e i le auala. O le matua le tulai se tulaga lelei, 14 miliona, 4 kilomita se tulaga faapea. Mataupu la ia, e le mafai ona alo ai le vaai a le Malo. Aua foi e tetele aafiaga, o ai, o fea la ua alu i ai le tupe? Ua uma ona faata le auala, o lelei, o lelei lona faatinoga, lelei lona fuafuaga. Sa lelei lona monitoring, sa lelei lona supervision. O ata faapena, lea na manatu e tulai mai foi i le suesuega lea na aumai i le forensic audit. Peitai, ua le o lea. O le mataupu lea sa saunoa i ai Mulipola i le 200 miliona o le tatou pasene o le tatou Tala o le Tupe, ioe, e le mafai ona matou omai loa faasolo le tatou galuega e aunoa ma le fesiligia o le tupe na faataavale ai le Malo i le Malo Tausi. E tatau ona manino mea uma i le faasologa o galuega mo le alu mo le lumanai. E le se tupe laitiiti le $250 miliona. E le mafai. E tatau ona vailiili ma ave le Palemene le faaaogaina o le pasene o le tupe lea na aumai e fai ai le Malo, tauave ai le Malo ina ua le pasia le Tala o le Tupe. Ma o le lipoti lena e tatau foi ona ave e table i luma o le Palemene. O le a le mea na faaaoga ai le $250 miliona lea i totonu o le fia masina, 8 masina? O mea malamalama na, o le a le mea e tatau, pe sene, pe 2 sene le afu o le atunuu, e tatau ona malamalama le atunuu. O le upu lea faapea mai e maumau tupe, o le a faapefea ona le maumaua tupe o mea e tatau ona malamalama le atunuu? 250 million. Aumai le lipoti, silasila, vaai, a lelei, viia le Alii. Ae ua malamalama le tauavega o le faigamalo i le taimi lenei, e agai mo le lumanai. E le o se isi lava la itu, a manino lava le mata o le vai, ia ua sologa lelei le taumafaiga a le faigamalo i isi tatou tala. O lea ua pasi le tatou Tala o le Tupe lea na pasi nei. Mea aloaia na, soa le pule, talanoa ma vaai le faasologa o galuega uma ina ia malamalama ma manino le atunuu. Faafetai mo lou avanoa lau Afioga. Ou te fia faafesili atu faamolemole i le tulaga lea aua o lea ua sa lipotia last week o 22 ia suspected cases o le misela. E ese mai la i le faatinoga o tui o le fanau. O a nisi faatinoga a le Malo e fai tauala atu i Matagaluega o ai ma ua faapea o le isi mafuaaga o le pisi mai faamai lea aua o lea ua toe oo mai lava i Samoa o borders o tulaga i femalagaaiga. O le a se silasila faamolemole lau Afioga? O le isi au fesili, ia, moe lava lea ua lua ia vaiaso talu ai talu ona maea taaloga o le Samoa. O i ai se faamoemoega a le Malo ina ia aumai le alo o le atunuu aua e pei o nisi vaega lea sa taua foi ma faamautinoa e lau Afioga e maua seleni a alo ma tama fanau nei o le atunuu e fai ma ave fua i taaloga a atunuu mamao. O i ai se faamoemoega e aumai i Samoa e se i celebrate foi le atunuu ia e ese mai parade ae se i faamolemole lau Afioga. O fea foi le Ofisa Faasalalau e te malaga? Ia, NUS? O ia, lelei. A o le tatou soifua maloloina, e tele lava le galuega o lea e taumafai i le taimi lenei, e le laitiiti. Ua uma ona ave le aveai i le Afioga i le Minisita e toe tapena lelei le tatou awareness o le tatou tui, aemaise le tatou misela is lea ua oo mai i Ausetalia. Na ou vili mai lava i Niu Sila i le Afioga ia Vaaoao e tapena, toe faatulaga po o le a le tulaga lea e i ai tatou vaccination mo tatou tui o le misela, ma o la e faasolo nai a latou polokalame. Tulaga o le faaleleia o le Matagaluega, faatoa uma atu nei le matou fono nei, Faauluuluga o le Matagaluega ma le Minisita ma le Minisita o Tupe ma le Sui Palemia, e faataatia alafua i mea ia e tutupu, sioki a tatou vailaau, leaga le tatou masini fai okesene, malepe le tatou CT scan, faatali mea e fufulu mai Savaii ia totoga e fai ai togafitiga a fomai. Ia, o le tulaga o le faaletonu o le tatou falemai la i uta, e le laitiiti. Ma e tele le mea lea e tapena i le taimi lenei, ma o lo o faasolo talanoaga. E taunuu mai le vaiaso lea nisi o tagata na talosaga faapitoa mai e omai e tilotilo i le falemai po o a uma masini la e i ai. E leai se tatou masini vaai mata, e leai se masini e vaai tina, e leai se masini e vaai ai totoga tulou lava o tina, o fatu ma mea uma. Lea ua amata ona tatou toe agai e lau mai Tutuila tatou okesene. Lea ua amata e toe faasolo i Tutuila CT scan, a o mea ua uma ona fai. 3 tausaga talu ai na fai le tatou CT scan, 3 tausaga talu ai na faatu ai le tatou okesene faaletonu. Lona uiga, tele le galuega e tatau ona fai i uta i le soifua maloloina. E oo foi la i le okaga o tatou vailaau, tele. Ae o lo o ave pea le faalagolagomaga ma le faatuatuaga i le Afioga i le Minisita e tauave ai le galuega ina ia vave ona foia uma mataupu uma ia. E le tasi se faafitauli o le soifua maloloina o lo o faasolo taualumaga i le taimi lenei. A o mea uma nei, e le o se mea e tapena i se tausaga po o se 2 tausaga po o se 5 tausaga se tasi. O le mea sa tatau ona tapena mai le 34 tausaga talu ai. Tatou te maua uma ai fesootaiga o e oka i ai vailaau, o e omai e faapipii masini ma e fai le maintenance, follow up ma faagasolo trainings, mea uma faapena. Ia o le soifua maloloina o le priority lena o le tatou faigamalo. Peitai, taunuu mai le tatou faigamalo o lea faatoa 9 vaiaso, ia e le alo se ata o le laau, e naunau pea ma taumafai o le a le mea e oo i ai le malosi i le taimi lenei. Faaleleia tulaga uma ia. Tatou Toa Samoa, ioe, sa ou matamata foi i le taumafaiga a alo ma fanau a le atunuu. Faafetai i le Atua. A o le mea lava lea e tatou te alalaga pea, ia o lo o fai i le fatu mea, e leai se tupe. O lo o taaalo tamaiti mai le latou agaga ma le alofa i le atunuu. A o mea uma e lelei mo le lumanai. Ua uma ona faataatia alafua o le Malo, ona o i latou e au i taunuuga, Pine Auro ia ma Pine Taualoa, ia ona mafai foi lea ona faapena. E tele le naunau e aumai nai tama i inei se i fai se faaea ma mea uma faapena, ae tatou te talanoa i le tino tupe. Ou te iloa foi o le liki, ia o la foi e tau feula latou pei o le tatou iuni lea foi e tau feula. Ia ae i ai lava talitonu e le uma le faiaso o le alii. Ma a faapea o le tulaga pei ona i ai le tatou taitoafitu foi lea na siamupini i le lalolagi i le Sevens, ia why not? Atonu e i ai se taimi ona tatou taunuu foi lea i faamanuiaga mo latou. Ae momoli le agaga faafetai i alo ma fanau a le atunuu na taaalo. Faafetai le Toa Samoa, faafetai foi i le tatou lakapi iuni. Talosia ia ia tatou saofaga i le tatou World Cup. Lea ua toe tasi le taaloga, a o la ua malo taaloga e lua. Malo faafetai i lau Afioga mo le avanoa. O le tulaga lea i le 250 miliona faamolemole fesili le toe tulitatao atu lava. O lea sa saunoa ia le Afioga i le Sao Faapito, ua maea ona silasila i le ripoti o le oh sorry, o le ripoti lea o le o le audit ina o le forensic audit lau Afioga. O lea ua uma ona saunoa ia le Afioga i le Sao Faapito ua uma ona silasila i ai i le ripoti. Ma o le o le o le ripoti lea na tuuina mai e faapea, e le o i ai ni vaega ogaoga i le faatinoga o atinae ia sa faatino e Vaega Faaupufai a le HRPP. Ma o le o le pei o le o le mafuaaga lea lea e e na silasila i ai ia la latou foi pitolaau, ae pei na taatia mai lava seia oo mai ia le faigamalo fou ona silasila lea i ai i le tulaga lea i le forensic audit lau Afioga. Ia, tautala ma le faaaloalo, o le finagalo foi lea ua faaalia e le foi sa avea ma Taitai o le Malo, ia ou te taofi o lona lea finagalo. Ae le mafai ona mulimulitai ai lou lagona ma le faigamalo lea ua taunuu mai, e mulimuli se finagalo o le Sao Faapito. Afai la o lea, o le a le mea na le fai ai le latou tala tusitusia lena i le lipoti ae le i o ese? O lea ua lafo mai ia te au ma le faigamalo fou e tauavea le tali, ia o lea o le a matou agai e fai le matou tali. Ma o le matou tali, e faavae i luga o matou suesuega i le matou talitonuga o le taotoga tonu o le lipoti. Ae le mafai ona saunoa mai le Sao Faapito e leai se mea o i ai, ae leai ni faamaumauga o se latou tala lena na fai e uiga i le lipoti. I wish e latou te faia le faaiuga o le lipoti ae matou te le i taunuu mai i totonu. O le a mea o le a faatali atu ai ia matou seia matou omai ona faia lea o le faaiuga. Ae leaga o lea ua matou tau mai i le lipoti, e tatau la ona fai le matou faaiuga i le lipoti. Our own opinion ma le decision i le matou matau. O lea ua ou avea i lima o le Minisita aloaia o le Matagaluega o Suetusi, o lana lena mau lata mai ia te au. O lau faaupuga na fai, toe agai lelei, tapena mai la le mea sao lea e te saunoa mai ai. Ona aumai loa lea i luga e lauliliu le Kapeneta ma fai se tonu. A o le finagalo lava ia ua saunoa i ai le Sao Faapito, ia, ou te talitonu maumau e, maumau e pe ana faapea e mafai ona faapepa saunoaga na e tuu i luga o le lipoti ma talanoa e latou le lipoti. Ae le mafai ona matou mulimulitai i le saunoaga lena, o lea e faapea e leai se mea o e tasi o i ai. Ia a o lea matou te le o vaai ma matou te le i lauliliuina foi. O le agaga foi lena o lea o le aso Lulu le fono. Ia se i taunuu mai leaga e le se mataupu laitiiti, ua tele le taimi, lea o le a 4 tausaga o sagola lenei forensic audit. Tele tatou tupe na alu ai ma le tele le taimi na faaalu ai. A o lea la ua amata ona agiga mai nei e leai se mea, ia, ou te musu e fai atu se tala leaga e le o le taunuuga lea o le suesuega lea o le a liliu i ai le tapenaga a le Kapeneta mo le lauliliuina o lea lipoti ua tuuina mai. Faafetai lau Afioga. O le isi au mataupu faamolemole, e le o i ai se fuafuaga a le Faigamalo ina ia faatino foi la se audit mo le poloketi lea o le faaaogaina o le po o le faatinoga o le poloketi e miliona tala. Tupe ia ua uma ona faatino ai poloketi i le tausaga faaletupe ua mavae. A la e faatino. La na fai le okita a le Malo. La foi e tapena le okita e 51 itumalo, 51 okita ma tala o le tupe. Every report is audit. La na faaoo i totonu o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ae ona o le tatou poloketi fou, e tatau ona tatou mataitu lelei. E tatau ona i ai le annual report a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai i tulaga o le tatou poloketi miliona. E tatau ona taatia lelei ai le agatonu o le mataupu. O i ina foi, tatou te aoao mai ai ni mea lelei ma ni mea na faaletonu, ma ni mea na lape le vaai, ma e tele lava fetuunaiga. Pau lava le augaina sa i ai le faigamalo na to mai le 2000 ina ua taunuu mai le 2021, o le faasolo. O le faasolo ina ia alu le autafeloa, a o lea e tapena le Tulafono. O lea foi e tapena le vaeluaina o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai ma le develop ina o le tatou District Development Project, ina ia manino lelei le tulaga lea, e le se tupe laitiiti lea ua assign mo le nofoaiga lenei. 2 miliona i le tausaga, 10 miliona i le 5 tausaga, 500 miliona i le 5 tausaga. E le se tupe laitiiti la. Ae tatau ona faataatia lelei faiga faavae, o a mea lelei na tatou aoaoina, fai. O a ni mea faaletonu, aua le faia. O lea ua amata i le mea lea o le Taitaifono. Leaga e le tatau ona toe saofai se Taitaifono le faamaoni. E le tatau. Ae fua la i taunuuga ia o suesuega lea o le a aumai nei. A alolofa le itumalo ma mea uma ma le Malo ia sao lelei le faiga o le poloketi, ia ona taunuu lea i le taunuuga lena. A o la e i ai mau ia e momoli mai ua faagasolo le mea i le taimi o le palota ua faaaoga ai siaki o fono faavae. E tatau la ona suesue. Ma ou te talitonu la i lima o le Matagaluega ia suesuega na. Faafefea la le Regional Airport, sorry lau Afioga, ona o lea sa i ai foi saunoaga a le Minisita o Tupe lea ua i ai i le taimi lenei, o le fausia o le Regional Airport o luga o le maliega lea foi sa tulai mai le foe sa avea ma taitai o le atunuu, ia ma le Minisita o Galuega i lena vaitau. E i ai se silasila a le Faigamalo po o Kapeneta i le silasila foi i ia lea itu? E i ai nai mea fou ou te iloa e add on i luga o le forensic audit. O le mea e mafai ona ou tautino atu i le taimi lenei o le auala lea na fai i le Cross Island Road. Se i taunuu le fono i le Aso Lulu ona fesiligia lea o le tulaga lea na saunoa i ai le Minisita o Tupe i tulaga pe o i ai se mea na e tatau ai ona fesiligia i le Regional Airport. Ae se i faalautele pe a faapea e fono le Kapeneta ma ou tapa. A o le mea, ua uma ona ou fautuaina le Sui Palemia o ia le Matagaluega o Galuega, fai po o le a le taunuuga o le $14 miliona lea na aumai 4 kilomita. E le tatau ona tatou o ufiufi i le mataupu lea. O le mea lava lea na augani atu ai e tautuana le filifiliga o konekarate, Ia lava tatou inisinia ma tatou supervision e o e vaai le galuega, ia o pe o tou silasila i ai. A o lau vaai ua maumau le tupe tele. E le o se foliga le la o se 14 miliona i le tulaga aoaotetele mo le taunuuga o le faamoemoe ina ia taatia mai se auala tatou te fia faigamalaga uma ai. Tulaga i lou keseni lau Afioga faamolemole. O lea ou te manatua e ese le fale keseni lea ua faaletonu i le taimi nei. A o le vaitaimi foi o le jogger, sa i ai le oxygen plant foi, sa tatala a o tulai mai le afioga ia Olo i le Matagaluega CEO o le Matagaluega Falemai. Le i leva atu foi i le tausaga lea na tea, lea foi sa faalauiloa ai foi le e-truck o le oxygen lava. O lona uiga ua le ua faaletonu uma ia ona o le fale okesene lea sa tatala i le taimi o le jogger lea faapea sa faamoemoe mo Savaii, ia a lea na faapea e tuu i i e fesoasoani. E le gata la i le fale okesene ia, ae pei sa toe fausia foi pe sa toe faaleleia le oxygen plant lea sa i ai, ona o lea ou te manatua sa ou auai uma i le tatalaga o fale ia, ma le ma le saunoaga a le foi sa tulai mai le foi. Pei o backup ia o le fale okesene lea, a lea ua matau atu, pei ua foliga mai ua faaletonu uma lava okesene ia i ai i le taimi nei fua le agai i le motu o fiafiaga e utu mai ai okesene. Faamolemole lau Afioga. Ou te lipoti atu, ua down uma plants e lua. Na oo mai nei ia te au le tala a le Minisita Soifua Maloloina ma lana aufaigaluega uma sa i i. Tele o le galuega, aua na ou fesilisili, faafefea ona faapipii, o ai na faapipii ia, na fai ni trainings, or was the monitoring, o ai le kaka supervision. Ae sau le tala i latou lea na omai, e le i ai ni toleni lelei sa faatinoa. Na o le 2 vaiaso na sau le tamaloa faapipii le masini toe alu. Poloketi faapea, at least 6 months e nofo ai le tagata e faapipii le poloketi ma train uma i latou e tauavea le poloketi. O le faafitauli lena e lea i uta. E oo foi la i le tatou CT scanner, same thing. A ona aumai lava o le kamupani faapipii le mea, 2 vaiaso o a o masini e technical uma faatinoga operation ma le faaauauga o le tulaga. O le faafitauli lena, lea sa matou talanoa uma ai ananei po o le a le auala e mafai ona, a toe faatau se masini a le Soifua Maloloina, aumai ma tagata i tai tausaga omai i inei e tolegi tatou tagata ma faigaluega ai ma latou e operate masini. Lau Afioga i le tulaga lea i le okesene ma le CT scan, mai le taimi o le Malo Tausi, o le 4 tausaga talu ai, e le i aliali mai ni tulaga faaletonu o tulaga ia. E le i leva ona outou ulufale e tauave le faigamalo, ae aliali mai faaletonu ia. O le a sa outou silasila i ai, aemaise lau Afioga i le Taitai o le Malo, se i sailiili po o i ai se isi o faaleaga masini fua i le faapea? Ia, e tautala ma le faaaloalo, ai fale lava le matega. O le apoapoaiga lea e fai atu i le taimi lenei, e le tasi foi, o lea foi na tupu mai le mea i uta i Afi-tetele lea i Fiaga. Lea foi la e tupu mai, o le mau lea na aumai, mea ua pe faafa le paoa. Pe faafa le paoa toe ki atu loa le okesene ua faaletonu. Ia, ae talosia, e le o le mea lena lea e lilifa i ai le masalosaloga lea e alu. O mea a le atunuu, o aseta a le atunuu, aemaise o le soifua maloloina e le tatau ona i ai se mafaufau o se isi e faaleaga se masini ona o se faigamalo. Ae vaai i le lautele o le mea lenei e maua ai i okesene ona o le soifua maloloina o tagata. Ma o lo o mataitu, e le o laitiiti le mataituina o le mea lena, leaga i fale lava le matega i le tulaga lena. E i ai latou e faatino i mea ia pei o le afi lea na tupu mai Savaii. Ua togi e le tagata le uamea i totonu o le afi, but it's a brand new engine. E le laitiiti. O le a le mea o le a alu ai lenei afi fou atoatoa, sue atu ua tape cameras, ae poloka ae maua mai fasi uamea i totonu o le afi. O faafitauli e ono tutupu i lau Afioga Palauli, ae tatau ona tatou tilotilo i le auala e aua ai ne i tulai mai ni mafaufauga faapenei o ni tagata latou te faaleaga meatotino a le Malo. I lou aao, i lou aao lea sa e sii gasegase ai, aua e le i fesili atu lava se isi po o ua a mai lou aao lea sa fai ai le togafiti a fomai, po ua toe faafouina ia lou manua ia ma tulaga faapena. Faafetai. Mo le silafia e le atunuu, o lea e lua ou vae. O vaai atu foi ua saunoa nisi o le tou au faasalalau, ua tipi lou vae. O lea e atoa nai ou vae lua, ioe, 25 lua vae, lea foi ua outou silasila mai i lou saofai atu. Ioe, viia le Atua. A o le faatonuga lava ia, no usitai i le fomai. Faatoa ou lagona lava tiga ina ua uma le palota. O i ina na ou saofai malie ifo loa i lalo ma ou faapea ifo, ia ua tatau loa ona fai se malologa. O le tino foi ia e le o se masini, ae ua tau lau o le faamoemoe ua maua ia tausinioga sa fai foi i le filifiliga a le atunuu. Ae ua manuia. Na fai mai fomai ou te faaeteete i o mo le isi 6 masina. Ae ou fai atu, vaai, e sili lou alu ou te nofonofo i lalo i Samoa ma ou tauavea ou tiute i totonu o le ofisa. Ioe, la e malolosi le Sui Palemia e toalua e o e faatino uma galuega. Ia, ae ou taula atu lava i inei. O le faaeteetega, ae leai se mea tasi na faaletonu. O ou totoga uma, na ou oo loa fai lau CT scan, fai lau MRI, aumai uma lipoti a fomai i ou totoga uma, e leai se mea tasi e faaletonu. Seiavagana ia tulou lava lou vae, o lea ua umi ona ou savali ma ou tu umi i taimi o le faiga filifiliga a le atunuu, o i ina lea na mafua ai. Ae ua uma ona faia ia togafitiga a fomai, ia ua toe foi lou malosi. Faamanuia lau Afioga. Tulaga o le tatou vaalele, pe sao o lea o le a tolu tatou vaalele ia mai pe maua mai sina update po o Ia, ua uma ona fai le tautinoga a le atunuu, o le a toe fai tatou vaalele. O le taimi foi lea na ou i ai i Niu Sila, ia, na o ifo uma ai tama fanau uma a Samoa ia sa kapeteni i Niu Sila, matou fono i Niu Sila. Eti Laulala, Alama Puni, o Ryan lea Leatalii o, ia ma le toatele o le aupailate. La e faigaluega uma all over the world. Ae toafa la ma Eti Laulala lea ia pailate la i Niu Sila, na o ifo lea matou talanoa. Ou fai atu, outou, outou a evea vaalele, o mai e fautua mai po o le a le ituaiga vaalele e aumai tatou vaalele. Aua ne i toe o pogisa le Malo e fai se tonu. Ia lea la ua i ou lima uma le latou fautuaga. E ma lau talosaga i ai, toe fofo'i mai Samoa e omai toe ave tatou vaalele. Ua uma ona latou aumaia le lipoti tusitusia o le a ou pasia e le Minisita ma le board a le tatou Samoa Airways e tapena tatou vaalele. E le i lalo ifo o le lua, e le i lalo ifo o le lua tatou vaalele. E lua lea ua amata ai le tatou tapenaga. O le faamoemoe ia tatala le avanoa Apia Auckland Wellington Christchurch, Apia Melbourne Sydney Brisbane, ma le Apia Honolulu LA. Tatou tapenaga na lea ua fai. Lea ua outou faafofoga atu, ua vaovaogata mai tagata ua manao e aumai le latou tai 500 lea mo le shareholding i le vaalele. Ua taunuu mai nei le toatele o tagata, ua fia auai uma tagata i le shareholding mo le tatou faamoemoe. Yes, o lea o le a faasolo le tapenaga, ae tatou te le toe o pogisa. O le fautuaga na aumai e alii pailate nei le ituaiga vaalele e fetaui ma le taimi lenei, taugofie na vaai, taugofie e le ai penisini, ia ma latou, o latou lava ia e faafoea. Ia, a o le toatele o nai tama fanau a le atunuu, ua taape uma i le lalolagi atoa ona ua leai ni tatou vaalele. Ae mafai ona tatou toe faia. A sa tatou i ai mai le amataga. Sau le pili, sau le losi, sau le toa, sau le manu Samoa. Vaalele uma na na tatou i ai i ia vaitaimi. Ae na ua pau lava ua tatou laufua tagata i vaalele. Ae sa tatau ona run faapisinisi. Ua outou vaai i le taimi lenei, ua matua saoloto lava le Air New Zealand ma le Air Pasefika i tatou tagata. Before the end of next year, o le target lena. Before the end of next year, ia ua toe felelei tatou vaalele lapoa. A o lea e faalelei tatou tamalaiti foi lea o i lea e malaga i Tutuila. Ioe, a o le faamoemoe lena, o le faamoemoe e manaomia ai le lalago faatasi uma a le atunuu i le lalolagi atoa. Tala le avanoa. O ai e fia shareholder, lea ua ou fai atu, amata i le tau $500 pe a faapea e te finagalo ai. A ua tapena. Ua ou sau uma ma lipoti 3, 4, 5 matou fono na fai i Niu Sila ma latou o i ai le tomai faapitoa. Sa i ai foi le kamupani vaalele na o ifo o la e i ai laisene, o la e felelei i Niu Sila. E omai e fesoasoani i le faatalatalanoaga po o fea le mea pito i sili ona lelei ona fai. Lau Afioga o i ai pea i le vaalele ia lou finagalo. O lea tau maua ua i ai se talosaga a le Qantas na te fia faaaoga le tatou loop foi lea i le va o tatou ma Aukilani lea e malaga mai ai na o le Air New Zealand. e malaga mai ai foi lele i se faiga paaga ma le tatou Samoa Airways. O i ai se fuafuaga faapena? Ia, ona o lea faatoa ou sau, te le o iloa po o i ai ni talosaga ua oo mai, ae se i tilotilo po o le a le tulaga o i ai. O le tatou tapenaga, tapena tatou mo tatou. Ou te iloa o lea e i ai tatou laisene ma mea, ae ua tatau ona tatou tapena. O lea ua tatou ready, o lea faatoa tatou ready. Taimi muamua, sa tele aitalafu sa tau totogi. Lea ua uma ona faafou mai tatou vaalele laiti e lua, lea ua ou talitonu loa o le taimi tonu lenei ua tatau ai ona tatou toe, ae se i fono le Kapeneta ma fesili i le Minisita o Vaalele pe i ai ni talosaga faapena ua oo mai. Lau Afioga, o lau fesili faamolemole ona o lea sa lipotia foi i le tulaga lea o le sii gasegase ia sa faatupe foi e si ou aiga ia aemaise nisi foi. O lau fesili la lau Afioga, o i ai se faamoemoe e toe reimburse atu le seleni na totogi faatupe ai e le CON nai ou aiga ia le siiga gasegase? Ia, o tulaga sao lava ia, o le taimi na ou aafia ai i le gasegase, e tapa mai le Malo e leai se seleni. Ia, e leai la se isi mea ou te tapa i ai au ia ona o tofiga ua, o mea lava ia, o mea ou te entitled i ai i lou tofiga faataitai o le Malo. E le faapea foi e le i avea nisi taitai muamua sa ave. Ia ona ua tupu mai le faalavelave e le o i ai se tatou tupe, ia lea na ala ai ona taumafai si au fanau ma si ou aiga atoa e ave le faamoemoe. A o lau faafesili, ia o mea lava ua tusia, ua tusia lava. O lea na ou talanoa o au ma lau fanau e totogi, o le a totogi ia e lau fanau. E leai se faamoemoe ou te toe tapa le Malo mo se reimbursement. Ua lava lea. Atonu e fai foi ma faataitaiga lelei a toe mai mai se isi taitai o le atunuu, ia totogi ai lona pasese e alu ai i taimi, i taimi o faafitauli. Ae a sau a o fetaui ma le taimi o lea e i tupe, ia why not? Ae leaga ua fetaui lou taimi, e sau e no money, there's no money. Ia na ala ai loa ona ou apa au ia i si au fanau ma si ou aiga, totogi lou pasese. Ia o la e togitogi, e le faapea o se mea e i ai se isi e i ai se tagatupe manu foi le pai atu i le kamupani vaalele o nai paaga foi ua leva ona faigaluega ia ma latou alolofa mai. Te u tupu se faalavelave ia te au nei ae le mafai ona ave. Toe tasi lava lau fesili lau Afioga faamolemole o lau mataupu ona e i ai nisi o tatou service providers ua aafia pei o le faalapotopotoga lea a le Senese lau Afioga. Na i ai le matou lipoti sa faatino i le vaiaso na tea. Ia, ua saunoa mai foi ia le management i le manager a le Senese, 7 masina o faaletonu ia e le gata i totogi o le aufaigaluega. O le vaega lea o le Senese e pei o le faamalu inclusive education a fanau ia e i ai aafiaga tumau o le soifua. Lea o lo o aooga i i le fia malamalama, ia aemaise foi o le loto taumafai lau Afioga. O lea la ua saunoa mai, 7 masina faaletonu ona ua pau ia ni tupe maua e masani ona avatu e le Malo. Sa tapa foi la se finagalo mai le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga. Saunoaga e au, o le Tala Faatatau Autu o le Tupe lea ua i ai i le taimi lea ua pasia i le taimi nei, e leai se tupe faamatuu mo le vaega a le senese. Ua leai se budget support, o le saunoaga lea e au faamolemole lau Afioga. Ma na le pau lava ia organisations na mafai ona faamaoti atu le latou seleni e faamatuu ma le vaega lea o le au sign language, o le vaega lea e po le vaai, ia ma le faalapotopotoga a le Toomaga mo le Puapuagatia. Ae le o aafia la ia vaega lea senese faamolemole lau Afioga. O se mataupu e o lea ou te iloa e faatoa taliu mai lau Afioga ae o le saunoaga e au, ia o lo o tapena le latou pepa o le Kapeneta e tuu mai i luma o le Kapeneta mo se talosaga pe mafai ona latou faaaogaina se isi le isi vaega vaega o le latou paketi ia avatu ai se fesoasoani mo se vaega lea o senese faamolemole lau Afioga. Tau na tuu atu pea i ou Ia, o le tapenaga lava ia mo fesoasoani i aoga faapea, tapena mai lava e le Matagaluega. O au foi la sa tatau ona tapena mai le mea lea mo le budget lea na alu. O le a le recommendation e fai mai e latou? O le mea lena e tilotilo i ai le Treasury ma pasi e le Kapeneta. A faapea la o lea e le i tapenaga mai, ia o lena ua toe faasao mai, o lea o le a tapena mai le pepa. Ma o le mea lena e tatau ona fai. E Pau lava lea o le toatai i nai o tatou aiga ma fanau o lea e aafia. A o le mea taua, e lau tala le latou tai 300 o le penisione. Ah, sao lena. E aofia ai ma fanau. Ia, latou uma lea e manaoga tumau, mea la, aafiaga tumau. Ah, ia ua misi atu le pili aoga ae lave atu lena 300 e fesoasoani mo latou. But na ua sao le saunoaga a Au, afai na misi lana, lana original budget, fai mai ai le pepa e toe aumai i le Kapeneta po o aafiaga o le mea lea e taua. A o lea la ua mataitu lelei le mea tatau ona fai, tapena mai le pepa o le PK e toe aumai i le Kapeneta e se fesoasoani. Lau Afioga, faamalulu atu lau tala. E fai la. O lau fesili la, o lau fesili e agai atu i oe i le atunuu foi sa e siigasegase atu i ai. O lea foi na matauina sa maua le avanoa e te feiloai atu ai i taitai o le la foi Malo, aemaise o le Afioga ia Vaovasa Manaia. Pe le i afea i le lua feiloaiga lau Afioga ia le mataupu foi lea i le visa mo nai o tatou tagata. Faamolemole. Ia, na e tou te silafia le taualumaga ua ou fiu lava e vaovao atu Vaovasa ma le Palemia o Niu Sila ua le mafai lava le fia feiloai mai. Lea na ala ai ona faataunuu le matou feiloaiga. E tele mataupu i le ma va lava ia ma Vaovasa, ona o ia o le Minisita o le Va i Fafo o Niu Sila sa aafia. Tele mataupu na aafia i le ma talanoaga, o mataupu tau le sitiseni lea na talia ae leai ni penefiti. Sa oo foi i ai. Sa oo foi i ai lau tautalaga i le mea lea ia tatou i inei, e faigata tele ona tatou feoai pe a tupu faalavelave. O aso ia a apalai le visa e maua ai i, e maua ai i Tinave ma Ulumotootua le visa. Sa i ai foi tatou visa o multiple entry, e te alu faafia i le tausaga, e le uma, e tasi le masina e te nofo i Niu Sila. Peitai, ua leai uma na mea talu mai le Koviti. Ua matua faigata, ma na ou tautino lava ia Vaovasa, Vaovasa, o oe o le matai Samoa e te malamalama lelei i le mea lea ou te fai atu ai. A tupu le faalavelave i inei, e omai matai o le aiga mai Samoa e fai. O isi maliu ua tatanu maliu, ae le i maua se visa. E oo mai i le aso ua matua faigata lava. Ia ma la sa tilotilo i le tulaga, ai foi sa i ai ni faatalatalanoaga muamua ia, ma nisi o taitai muamua o le atunuu. E popole lava i le tulaga lea o le leai o ni tagata i le atunuu e faataga ai le ituaiga mea lea o visas. O le taimi nei i Niu Sila, e le lalo ifo i le 3,000 overstayer la e i ai. O le mataupu tuga lena la e i ai i Niu Sila, o le toatele o tatou tagata nonofo faasolitulafono. O lea la ua apalai atu nei tatou nei e faamaoni o i faalavelave ma mea, a o lo o tutu mai le lave lena i luga, e le mafai ona soona faataga tatou leaga o lea e toatele le tatou population. E lona tolu tatou i atunuu o la e i ai le Tulafono overstay i Niu Sila. Ia, ou taunuu atu foi la ia, a la ua saini le petition a Anaeafa. Na ou tulai e lagolago i le tulaga lautele, leaga e aoga ia tatou le mataupu. Na na maua ai lana, pe latalata i le 50,000 ana saini na maua. Na ou fautuaina foi le atunuu e lagolago, ona o le tulaga lea e tatau ona lagolago e faafaigofie ai mo tatou. Ae na ou faamalamalama ia Vaovasa, e i ai le isi laasaga e sili atu, o le va o le Malo o Samoa ma le va o le Malo o Niu Sila, e talanoa ai i le level o faataitai o le Malo. O i ina la na oo i ai le ma talanoaga ma le Palemia a Niu Sila. Tele foi mataupu sa ma talanoaina, ae ua puupuu le taimi e i ai le mea e malaga ai le alii. Ia a ua ia saunoa mai, aua la e te toe sau Laauli i le tausaga fou, a o lea la ua alu atu i Samoa. Lea la ua sauni lelei le tapenaga mo le feiloaiga mulimuli ma le Palemia o Niu Sila, e talanoa ai le tatou Treaty of Friendship. Ia, ua 60+ tausaga e le o i ai lava se taatiaga e tatau ona taatia ai feagaiga faava o Malo ma Niu Sila. A lea ua tele ane lava mataupu ua tutupu. Lea ua tele mai le sitiseni, sau le visa, paulia le vaa, ia, tatou RSE, ae ua tatau ona tatou tapena. Na ou fai atu lea i ai, sou foi mai Samoa, e tatau ona fono lelei le Kapeneta. Fai le finagalo o Samoa ma le Malo e talanoa ai le Treaty of Friendship. Ona faataatia loa lea o se alafua fou i le mea la e popole mai ai, ina ne i mea ane ua tatala le visa, ae alu atu le 7,000 taeao o atu lava le iloa po o fea e o i ai. And we also have an obligation to do. E tatau ona tatou tautino ia Niu Sila. Faapefea ona alu le tagata e free visa ae toe foi mai pe a uma lana 2, 3 masina. O itu uma na lea e popoe ai foi Niu Sila ia mo tatou. A o le Malo lava ia Niu Sila i lau vaai, o lo o tatala le avanoa mo tatou i so o se mataupu. Pau lava le mea o le tatou talosaga. O le saunoaga lena a le Palemia na fai mai, all you do is to ask. Ia, ae leaga o lea faatoa taunuu mai le faigamalo. Ou te manao foi la e le toe talanoa pei o le talanoaga foi lea faasamasamanoa uma na fai upu uma. Sa fai lipoti o talanoaga, ae o ituaiga fonotaga ia mo le lumanai, e tatau ona ave aloaia le tatou talosaga, a written proposal, ina ia tulituliloa ai 1, 2, 3, 4, 5 e tau i le 10, ina ia aua ne i tuua faapoa e vagana uma na uma atu ana o le talanoa uma laia. E tatau ona follow up, e tatau ona i ai le round, e tatau foi ona i ai le mea faapea o tausaga uma e tatau ona fai le follow up. Matafaioi na e tatau ona fai e le tatou High Commissioner, ia ma le tatou Consular la i Samoa, ia ma tulaga uma faapena. A o le faamoemoe ia o le tatou visa, yes. We all agree e tatau ona faatulaga se mea faigofie le feoaiga a tagata. O le siitaga lea ua i ai nei o le faamanuiaga o le penisione a tagata matutua, 300 mo i latou 65 tausaga aulia loa le 70, 500 e maua i le masina. A lea e matau atu i le faamanuiaga lea ua maua nei i le Tala o le Tupe lea na pasia, o lea e laugatasia uma i le 300 ma le faamoemoe e faatoa faatino le siitaga lena mo le au 70 agai i le Tala o le Tupe fou. Ia, o le faamoemoega lena ua uma ona tautino e le atunuu. 65, 300. 70, 500. Ia, e aumai le fautuaga a le Matagaluega o Tupe ina ua faatalanoa le tatou paketi, amata faatino le 300 laugatasia ai tagata uma, mai le $200 i le 300. Tatou paketi i lo 2026/2027. Ia, see loa lea i luma i le tai 500 a le tagata penisione. O le fautuaga la a le Matagaluega o Tupe a le Malo, lea ua mafua ai ona le faatinoina le 500 lea mo le 70. Ioe. Po o le a le taualumaga o lea ua uma ona tautino, o lea ua amata. Ae tatou te fua i le gafatia i le taimi lenei, le 8 masina lea ua na o le 8 masina lea ua tatou alu ai. E foi sa pisapisao mai le le atoa o le 2 miliona lea na tau le 2 miliona muamua. Na o le 8 masina lea tatou te alu ai. E le mafai ona avatu le 2 miliona e le atoa le 12 masina o le term o le tatou tausaga. O ina foi la sa tilotilo ai, leaga o tatou e amanaia le fautuaga i latou o lo o lotea tupe. Na fai mai lea ua amata, tatou amata i le 300, ia ma le faamoemoe le isi paketi lea e sosoo nei e faasolo le $500 mo le 70 tausaga i luga. Lau Afioga, tulaga le fono faavae, e mafai ona e faamautinoa faamolemole pe seiloga lava mo Taitaifono faatoa tatala, ia aemaise foi o mo i latou ia faigaluega aua na oo i se taimi lea e taofi e toe totogi latou mai le taimi sa faamalolo ai pe e toe totogiina faamolemole. Manatua outou o lea faatoa tatou oo i le ooooga o le fesuiaiga o faigamalo ma le taimi ua uma ai le isi 5 tausaga ma le taimi o le isi 5 tausaga. O tele o faiga faavae lea e toe iloilo. Ua sii le aufaigaluega a le Malo mai le toatolu i le toalima i totonu o fono faavae. Sii foi le fuainumera o sui auai o komiti i nuu laiti ma nuu tetele. O lea e nonofo lava ia nuu laiti i le 14 sui, a o la ua sii sui o nuu tetele e 10 i luga. Aisea? E le taitai lava le tufa lea na i ai e faatino galuega. Faiga faavae la ia faataatia i le taimi lenei, ua faaopoopo le isi toalua i totonu o le Komiti Fono Faavae, ua i ai ma le tagata e vaaia tupe, e i ai ma le tagata e vaaia poloketi ma le tagata fesoasoani. O mea na na aoao mai i le tatou 4 tausaga lea na lumanai, lea ua tuanai. O mea ina ia mafai ona faaopoopo le malosiaga ma le capability ma le capacity i tatou fono faavae. Ia ma le isi mea o le tulaga i aoaoga, e tatau ona i ai le taimi taua e omai ai Komiti Fono Faavae uma, o le a le mea e faataga, o le a le mea e le faataga. Lea foi la fetuunai pei o taeao foi na aumai le isi pepa a le Matagaluega e fetuunai ai le faatulagaga o mea lea na faasolo. Ae pei ona ou fai atu, o la e tapena mai le auivi atoa o le Matagaluega fou. E ese ai lava le poloketi mo le atinae o itumalo, ese le Matagaluega o Tina, e le o toe faagaoioiga o le Matagaluega o Tina, e faaigoa Matagaluega o Aiga. E aafia mai tina, fanau, tupulaga talavou ma tagata uma. Ae vavae ese lava le tulaga o le poloketi lea 500 leaga ua tele tele le tulaga o le tupe faaagaaga mo le poloketi lea. O lau fesili mai la i le tulaga pe toe back pay uma tagata ia, o lea tatou te alu i le transition. O le mea lea ua tapena i le taimi lenei, po o ai le isi faigamalo e tulai mai i le lumanai, e le toe motu. Na ala ona taofi uma i le taimi lenei, se i lauliliu pe faapefea ona, le a le results o mea ia na fai. Aumai uma faamaumauga uma o le 4 tausaga lea na uma nei. Aua e le i uma le mea o lea e faaauau le, faatoa uma le faigamalo i le 2026. A ua manatu e tapena i le taimi lenei po o a ni aiaiga, o a ni mea lelei pei ona ou fai atu muamua. Fai o a foi ni mea ua faaletonu, fetuunai. Just to confirm, faamolemole lau Afioga, o le transition la lea i le taimi nei a o Taitaifono ai i sui, e le suia CEO sa i ai, ia ma isi tagata uma foi faavae sa i ai. Just the Taitaifono. O lau lena matau atu i le suiga lea na aumai, o tagata lea na apalai muamua, na o le lua avanoa fou e toe fai. Matagaluega o Tupe ma le isi tagata poloketi, e lea sa ou faalogologo atu i ai. Ae faatoa ou manino uma pe a talanoa le Aso Lulu. Ou te malamalama le faatoa tali mai lau Afioga faamolemole. Ia, o le tulaga o tatou pa, e le misi lava foi se vaiaso ma toe pe pe ua amata foi ona toe foi atu foi i le mea tuai. Faamolemole lau Afioga po o le a se tulaga e i ai le O le tatou power, o lea lava e uncertain le tulaga o le tatou power. Manatua foi outou o mea ia tatou te alu i le taimi lenei was a temporary lea na aumai nei afi ia e faatutu i uta i Fuloso. E tatau ona togafiti le mea la e tupu i uta, le mea lea na mafua ai le faafitauli. Ma e tasi lena mea ua uma ona folafola e le sa avea ma Minisita muamua, e tatau ona fai se suesuega i le mea lea. Somebody has to be responsible. E le taugofie le fesuiaiga o power na aumai nei, oo mai le taimi lenei la e tatou te lisi. A ua leaga uma tatou afi e lua la e i uta, o ai la na leaga ai? O le a le mafuaaga ua le fai ai? O le a le mea na le fai ai ni maintenance? O ai, o ai e tuuai ai? E oo foi i le afi lea na ou fai atu i Savaii. O ai na togia le mea lea i totonu o le afi? E le tatau ona, e le tatau ona tuufaapagaenoa. O afi la i uta o se poloketi e ese le tele na fai. E tatau ona matua vailiili lelei po o le a le auala, ona o lea faatoa ou foi mai. Ou te le i talanoa lelei atu i le Minisita. Afai la ua toe setusetu le mea lea i le taimi lenei, e le o se mea mautu. O lea tatou te agai e toe faalelei, e toe lelei seiloga e toe lelei mai uta i Fiaga faatoa tatou iloa ua tatou toe settle. A o lea foi e faagaoioi lava ia isi a tatou outsource i mea ia o solars ia ma mea ia e faagasolo e tau fesoasoani mo le taimi lenei. Ae seiloga e uma lelei ia tapenaga, ou te le o iloa po o fea i le taimi lenei so'u fesili i le Minisita o Galuega. Lona uiga e le i aumaia afi ia na faatau mai, le aumai e aumai loa faapipii ae aveese afi ia na lisi mai. Ou te le o maua, e tautala sao atu pea, ou te le o maua po o fea le latest i le taimi lenei. Se i oo i le vaiaso o le tatou faatalatalanoaga, aua o lea ua tuu tatou faatalatalanoaga every Friday. Sa fai Aso Lulu uma se i uma le Kapeneta, a ua manaia suiga lea ua i ai. Uma le Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile faatoa fai le tatou faatalanoaga. Se i oo le Aso Faraile se i ou suesuea, ona avatu ai lea o se tali manino. Lau Afioga faamolemole lava, e i ai le tatou vaa fou lea sa fuafua e le Pulega o Uafu ma Taulaga e aumai faafaigaluega i lalo o le Faalapotopotoga Vaa Samoa mo le vaa lea o Mulifanua ma Salelologa. Ia o le vaa foi lea lea sa faaleo ai foi atugaluga o le Taitai o le Vaega Faaupufai e faapea e le saogalemu le vaa lea pe a fealuai i le va lea o Savaii ma Upolu. Ia e taunuu mai le tatou faigamalo, ia, po o le a se finagalo pe o lava ona aumai le vaa lea. Aua e pei o le masina fou lea e fuafua e tatau ona taunuu mai ai le vaa. Ia, faatoa ou manino i le mataupu lena pe a oo i le Aso Lulu. Ou te le i maua lelei. Pau lava le mea na ou faalogo i ai o lo o fai pea le vailiiliga o le saogalemu i le tulaga e leaga e le tatau ona tatou o matemate, o le vainuu e le se tamai vainuu le tatou vainuu. Fai lava si soua o le va o Apolima ma Savaii. Ae se i ou tali atu i le mataupu lena pe a oo i le aso Faraile. Tuu mai faamataupu se i ou fesili i le Afioga i le Minisita te i ua televave atu sau tali ae ou te le i maua po o le a le tulaga o i ai. Ia, o lea na tatala atu lava le avanoa, leaga ua ou maua ua outou faitio ia Nanai ma le vaega e taofiofi outou. Ui o lea, ia, e faapena le tatou galuega. E tatou te fevailiai lava ma tatou talanoa ma faasoa i tulaga e sili ona talafeagai mo le faamalamalamaina o la outou matafaioi. Pei lava le aso Autagavaia ma lau Afioga i le Tamaitai Peresetene na outou valaau atu ai au ou te sau i le tatou faatalatalanoaga. Na o au lava le Taitai o le Vaega Faaupufai na oo mai, ona ou te faaaloalogia ma ou aloaia le vasega o Tusitala. Ia, ae pei o tulaga na, o le a foi sa outou matau i le aso i lau faaiuga ua fai, ia ou te le manao e avea le faaletonu e tasi e aafia uma ai outou. E lelei lava le tatou talanoa malamalama ma tou omai tatou fesilafai ma talanoa. O se na te le amanaia lou vaivai ma na le faaaloalo i le tulaga lea ua ou saofai ai i le Taitai o le Malo, ia e tatau foi ona fai se tulaga talafeagai i ai. Ae le vaoia ai lo outou paia ma lo outou mamalu, o lea ua tatou mafuta, tatala le avanoa, tatou feiloai foi nei i le ta o le 4 i le Aso Faraile a sau nei.